martang yang mahita dami ni di batana suguru sian saduk roha di mana mengaramoti hati-hati do pikiran buna di bagasan Kristus Yesus hatai. Amin. Donga saha porsiaon apa ni di batadi kita imana tersurat Bapak Musa di konom ayat 2 saha ayat itu songonoma hatani di batah dungi romse mahatani Jacoba si Musa songonom patol hasmata kotu si Aaron do tu aga anak ai kosongonon do onom para Israel laho mamasuk-masuk presiden sai di pasu-pasu dalam iramu Jacoba mau di pasok dakut Jacoba mau betul jalasi rohana hidup pakut Jacoba mau hina tuh jala di pasar kumar dan kesongon na api hono nasida kuar para Israel asa aku masuk nasida ido saha donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus hampir do gani tajalo hataon songon dari mari tangi yang masuk mana dua berkat tangi yang pasu-pasona ni korana dua berkaton pasu-pasu ni di batasan diri do masuk bangsone na kita ido na teida di obang saon pasu-pasu ni di bata na pinasaha ni si Musa do si Aaron marhite na mangduhon bangsui itonga-tongan perjalanan sida asa molo na nendohonon na asa nang nabiyar na sida dia tehon di batado pasu-pasuna marhite pasu-pasi mengadong keraguan itonga-tongan perjalanan bangsui alani jaka drama teina molo teida di turpon nakas do di hata lima nakainya pasu-pasu di batah ideot tu tonga-tonga ni perjudu tonga-tonga ni bangsui di halindak ado na teida itania pasu-pasu nanaing dohonota akamang dota minang na perjudu berkat Tuhan adalah penyertaan dan perkenanannya lapatanna pasu-pasu di batah agak bitaida di bagasan tong sai di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batah mau ada lapatanan si berkat Tuhan menyertai pasu-pasu di na mataramot saya di pasu-pasu na parjulo na kinay si bahuan na nagduta pasu-pasu ni di batang dan sekedar orang Arab tapi yang mau dikatakan bahwa Tuhan memberkati pada kita iman di hahi pasu gineho nariko gineho amorao dineho mga tungan ibang sri iman mo na labatan na nanay berengot tadi si mono say di pasu-pasu Tuhan di batamo sa labiramo na marlapatan asa unang mabiyar bangsi songon na pinaramahan di bata kehadiran Tuhan sebagai kepala yang menyelamatkan umatnya dalam perjalanan menang taruh pada bali di pasiri di paino na sida melewati semua hamor lembah kekelaman itu. Ui na sida di
soalani dokter, soalani si panganon, tetapi Tuhan memberkati di pasu-pasu dan sida di selama 40 tahun. Baik aku kau mengkabang alalah ini saya di pasu-pasu dapatan di pasu-pasu Tuhan jalan di ramoti dapatan penyertaan Tuhan tidak bisa dibatasi, tetapi Tuhan mengadili besar-besaran bagi Musa yang hati Tuhan, yang penyertaan Tuhan, dan tidak pernah kekurangan dan tidak pernah kelaparan, karena kehadiran Tuhan sebagai permahan, sebagai perholong, sebagai Tuhan, sebagai Tuhan yang Maha Kuasa, permahan diramoti jala di pasu-pasu nasida. Nah, tahu musik tidak sentuh. Saya di depan Tuhan di Batama, Bukina, ketemu wajah Tuhan menunjukkan mana dari bumi di mana saya di depan Tuhan di Batama. Ya, ada dapatan hata muhiro. Kepena saya kuari bukina marina. Tuhan menyinari wajahnya. Hata dan wajah jadi menundangi kita. Cahaya dari wajah Tuhan menghadirkan kita surga. Las iman kayak bisa ada wajah menunjukkan bumi di batani. Wajah menunjukkan kehadiran seseorang. Ibu itu dipatuhi hidup hadir dipatuhi yang perahu untuk ekspresi dipatuhi obo itu bersama dia di batasan perjalanan hidup benar orang kita tidak begini coba ada isi teres tidak begini dapotan tidak begini bagiannya dan selalu damai tidak begini nomor minyak karena itu ibaratnya hidup waktu Tuhan di Batama buhina berarti wajah Tuhan akan ibaratkan memberkati kita mau lunga hidup di Batama buhina wajah Tuhan di kita dan memberi anugerahnya kepada kita luar biasa. Tabayah kau memulai kita buhi di Batama pada rasana hidup wajah Tuhan, sinar wajah Tuhan. Harus orang yang kamang bertamina. Daw. Anda bermot tadi si buhi di petando nama nongkangi kita. Lupa kujahu mabungina jalan di pasar komatun mabeton dinaido abek kita jami bui. Jadi daun aro jalan buhi di petando abek kita. Jadi tadi jangan kasum. Kanima dia magkaroon sa hapon siya nang takas di barhod di baga sa tuton nang tarida na kasan buluta kulam takas sungon iya mololong nga ape tukilor gata tuhita hata masuk-masuk buat ini di mololong nga ape tuhita nunga tajaro ganun na rin hata ni Bata ay ingot ang kamanggot kami na marsinod ng lutuhan ay ingot ma iming sugyo di pasu-pasu jalan di ramu di jauh babaw jadi molo nunga di pasu-pasu jalan di ramu Tuhan di Bata kita kundo ko magtama nagyahita rago nagyahita nagyara pagkananan ala adong do di Bata masing-masing dong jalo masodang nasib di Bata jalo pasu-pasu nasib di Bata tubuh maasi rohana di pedungutan jala haudian na luar biasa
dakkolakata pasu-pasu ni hata sigaruli alay asa jongjong dongulutta marsinodda mamuhi di batani dan do di korgata ido pasu-pasu ni daruli mahita marsinodda mahita berdasar amin oleh Tuhan berdasar hatam